pen ihum Tata Mobile Agari Nampi Raikom de Kachingnang. Lahorijan along Rossa Devi pu inut Manipuri osopi Karbi akur chetoksi jakong chepharang. 14-mile pen di krong gurput Hansirian kachilenga towar Piniarnianta Mesena towar Longdunde. Kardom Birta Life pen ili Birta Thanbang pi Sami Sehenati Mungpi non Birtang ton pen Arjipanitha. Kachingnang lo Tata Mobile Agarian number AS01PC 8063. Kheroni forest check gate along kapapar pon apor ahut raikom saikhi atum chorotok ajok nep ingnang dunlong. Bangso thengpia beng nep ingnang long det pen aphit Kheroni southern range along ranger harsing kram sapen kaningje pon atengke thengpia beng athak phelang di pon thipsi ke pon bonta agari rd pen cheprek dak ajok kiri ka kuruk pon apor ahut ke siso thengpi ke plak tang beng Kepona hutsi nep ingnang pen Kheroni southern range along an one deadlu lapen hitia dorke sikasuri trokep mate troxikep an bagdoji pusi pachini pon West Karbi anglong bureau chief Joyram Katha report arnisam kiba 7:30 lom thiki chong gari la get in charge atum Kheroni get in charge atum kunang lo amati agari long mangke doke ne pichapakuri dulo agari long ke doke la kiba phelang pen athak phelang sido ber thengpi sido amasi daud lo so gari han amasi agari han pichapakuri dul stop tan banda ren stop tan da pichapakuri dulo ama thopu Kheroni charali banta ela sarkar la get in charge lana pa komlo amasi la dak mujira dung daksi alama gari bang men hupun chikomat pa sangkok lo amasi gari lasta tumo thailang lo amasi arlo thengpi sido ko amasi ni bang pulo wandeno Darren Sufis long kusi pulau Marian Silo Wandelo, masih agari bang utai pakalo thengpi sido thengpi kedo ke kibalo batam sido lo, narlong pen searu sido kurui pen searu, ma thengpi bang total lo 70 piece sido, asinan tum sis bomlo apa agari nomor bang ke kibalo AS01 PC 8063 agari nomor la asinan tum sis bom asok aphuthak agari ke. Bangso alama aphuthak patumi niphai inquire raisi Borjan constituency keparlo Lahorijan police petrol post adung kedo Rossa Devi Manipuri arloso tokbipi akur chetoksi adung arai kedo atum aphan pedoso jopusi hadagradatum chethanpre Rossa Devi kachiplang kachicha kun ajok hadagrat an chingrum si Karbi anglong Women Justice Forum lapen KSA inglong photum aphan Birta PCP ni KAWJF Akonchun Bangpi, Priscilla Terangpi, Lapen Dunmai Pi, Renka Bepiatum, Chingrum Si, Humri Damlu, Lapen, Rossa Devi Puabang Piapan, Chetongsi, Lapuson Karbi akur, Rimlok Penajok Chotke, Munirapan, Kelang Robre de Jiapan Tami, Sodak Pen Thantekam, Daldali Pen Birta Life Appearanke, Abraham Tiso report. That thing, Aduya Hoy, Lahorijan, Kachingrum Kokate, Lamte, and Kachingrum. Ini tarik ngkoy Februari ladak nilitum Lahorijan along nang kecetong nangkok mate nang litum media ahin pen pachini nang kok alam theke la pulo Rossa Devi pu inut Manipuri pi alang li Karbi akur ke en pen joy pen Karbi along le mate Karbi hemtun kacerai jia pansi alang li labangso akur ke pon kedeng dun posini le tumbang ke matha pon lo athema alang le Karbi akur po amen pen anut apan kateng kheng lapen pene eson bak mane chupulo pulo tangte kes nang pideji Suarlo pan nipan nang kelang rem po kes nang pideji gel nang thap thotji la pusona ke therdo lasi alang li timung pi mate tok bipi pusi ka chipu Rossa tok bipi pusi ka chipu lasi komatsi la Rossa tok bipi mate Rossa Devi pan akur ke pon ma lapen apo pu ka chikrong abang nilitum athengno Karbi anglong Women Justice Forum athengno wanga sonte Mesenji pusinilitum Karbi anglong Women Justice Forum mate ladak
Lahorijan along kedo society asar pimara tum nili tum along do la tum pen nili tum alang lipan ka chuningri patikrim lo. Dhansiri MSC constituency keparlo National Highway 36 14 miles pen apor dikrom Adivasiya rong Karbi arong Vurput rong Photrok kachelenga towar Pinyarni anta Mesen kachelenga towar long dundilan Non bicheng biru barla nang lelilu inghan langbung saknang lilu gari motor kachepon kisum keso kiun e kachepon school also mar school kidun kasik sak thedunga kisum chetong nanglu kedam tang surihini ra inkoira aningkan difu STLC samronghang minister ki khibo mahut labangso tower kasilam ponji aphan long e somponlu lapen ajaki ding 3.60 km SOPDG surihini ra cresir cap pen surihini ra inkoi aparman sita pinyarni anta kaselam ki patang pon pere kachok radatum ningduk chepaklang pon lasinon ingtang kring tim Karbi anglong CM Dr. Tuliram ronghang pen labangso tower non prabjin pen nang silam pivek nang jipusi rong radatum pen chuning ripon hanjang lang so pen bisnulek report Pinya Birta Lapuan Sington Poniglo Laing Bomta Birta Life